Hallo, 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 i dam kim hia? Tuni inah kong gen nop thu inah bang hiam cihleh, a lamdang mahmah khatah Pasian i hong hilh, hong theihsak, hong sawl thute pen gen kei leng inah i pumpi, i lungsim gim inah kitawl mahmah hi. Pasian i hong gensakte, hong theihsakte ka gen pahpah loh tak ciang, hih ka awm sung, hih sung teng pen meikuang dana sa inah, sawt lo le bing dana om inah, kia ding inah a nuntakna ah gim lo kei. Hih nasem hamsa mahmah, nasep hamsa mahmah a semte a gim mahmah dana tua bang gim thei mawk kai ve, Pasian i hong hilhte ka gen loh tak ciang. Lamdang sa ing. Inah tuni kong gen nop inah bang hiam cihleh, a thupi mahmah thu khat hi. Tuhuna Jesu thu tawh a kalsuan, Jesu a lunggulh, Jesu a zong, Jesu a deih mite nuntakna dinga a thupi mahmah khat hi. Tua pen Lungdamna Mate a lian 7, a neu 21 panin a 23, mi tampi tak hi lunghimawh khat le bang dan hiam cih telnop khat thu hi. Keimah man zong ka telnop le ka theihnop khat hi a, ahi zongin ah keima i theihna, keima pilna tawh a thei hi lo hi. Pasian in ah hong hilh ngiat in hong theisak hi. Tua hang a thei hi. Tua thu pen Mate lian 7 a neu 21na ah bang na gen hiam cihleh, kei kiangah Topa, Topa aw, hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna sungah lut thei kim lo ding uh a, vantunga a om ka Pa deihna bangin a gamta teng bek lut thei ding uh hi. Tua ni ciangin mi tampi in kei kiangah, Topa, Topa aw, nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh nalamdang lian tampi bawl hi lo ka hi uh hiam, hong ci ding uh hi. Tua ciangin keimah in amaute kiangah, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, kei kiang panin kihemkhia un, ka ci ding hi, ci. Siatna a gamta mite aw, kei kiang panin kihemkhia un, a cih dingte pen kuate hiam cihleh, Jesu in bang a na gen, Jesu Topa in ah bang a na gen? Vantunga ka Pa deihna bangin ah a gamtate bek Pasian ukna sung vantung gamah lut thei ding ci. A yang, Pa deihna bangin a gamta teng bek lut thei ding, Pa deihna bangin a gamta lote lut thei lo ding a cihna pen Jesu in teltak a na lak hi. Tua hi a leh Pa deihna a cih bang hi ding hiam? Tua hi a kisam, hih thu ah pen. Pa deihna bangin a gamtate bek lut thei ding ci. A yang, Pa deihna banga gamta lote in ah Jesu min tawh tuamtuam hong sem, tuamtuam hong pai mah ding. A yang, ken note hong thei ngei lo hing. Siatna a bawlte ka kiang pan paikhia un ci. Ken hong thei ngei keng, siatna a bawlte aw a cihte pen Pa deihna banga a gamta lote na ci hi. A yang, ken hong thei ing, a hoih a bawl, vantung ki-ukna sungah lut thei ding a cihte pen Lai Siangtho in ah bang a na gen? Pa deihna banga a gamtate na ci hi. Tua ciang hih thu a nih bek om hi. Pa deihna banga gamtatna in ah vangam lutna hi a, Pa deihna banga gamta lo in ah ei ut banga gamtatna pen Pa in ah eite i sepnate pen a hoih lo a hong muhsak, a sia bawl a hong muhsak cihna hi. Tua ciang tua le hih Pa Pasian i deihna bang hi ding hiam? Pa Pasian i deihna thei leng, tel leng, ama i deihnate kizui thei pan ding hi. Tua le Pasian in bang deih, Pa Pasian in bang deih? Tua pen a Lai Siangtho ah en ding hi a. Bang gen hiam cihleh, Jesu in ah limtak le teltak a na gen hi. Tua pen nakpi tak ngaihsut huai hi. I phawk ding thu khat ah Jesu thu pen a man penpen ahih mah bangin a man penpen a i sang theih ding kisam hi. Ka alsi mit tawh ka alsi lungsim tawh mi muh in a thu ka gen a leh senpi lo hi. Tua bangin na pawlpi mit tawh mi muh in a thu na gen a leh senpi lo hi. Tua pen lauhuai hi. Bang hang hiam cih leh Lungdamna Johan a lian 8 a neu 51na bang gen hiam cih leh Jesu i kammal pen bangzah ta thupi hiam? A man takin ci lehang keima thuhilhna a zui peuhpeuh si nawn lo ding hi ci-in a dawng hi ci. Jesu in tua na gen mawk ahi. Jesu in a keima thuhilhna a zui peuhpeuh si nawn lo ding hi ci. Na AG law na hilhna ci lo ahi ve. RC law na hilhna ci lo. EBC law na hilhna ci lo. Seven Day law na hilhna ci lo. Tuiphum law na hilhna ci lo. UPC law na hilhna ci lo. Jesu in ka thuhilhna a zuite si nawn lo ding ci. Tua khit ciang Mate a lian 7 a neu 24na sung bang gen lai hiam cih leh ka thuhilhna za in ci a zui mi khempeuhte pen suang tungah a inn a lam mipilpa tawh kibang ding hi ci. Suang cih pen Jesu a cihna hi a, inn a cih pen ei mihingte ci hong genna hi. Guah hong zu in tui hong khangin huihpi hong nunga tua inn a nawkgawp uh hangin suang tungah inn suang tungah kilam ahih manin kisia zo lo hi ci. Huihpi guahpi a cih tak ciangin ah eite hong nawngkaisak eite galpa Satan le a nungzuite in ah bangzah ta in ah hong do zo in ah bangmah hong cih zo lo ding ci hi. Tua hi Lai Siangtho sungah Pasian Tapa Jesu a um a sang mite limtakin Pasian tavuan lai-in kem hi in bangmah in susia zo lo ding hi na ci hi. Halleluiah. Tua hi. Tua ciang Jesu kammal thupi hi. Tuni i gen ding zong keima thu hi lo hi, nangma thu zong hi lo hi. Tua pawlpi, tua pawlpi, tua doctrine, tua upna, tuate bylaw a kigen ding hi lo hi. Jesu in ka kammal in ah nuntakna hong pia ding ci hi. Jesu kammal hi kikup ding. Tua tak ciang Pa deihna banga a gamtate vantung lut thei ding na ci hi. Tua leh Pa deihna bangin ah koi bang gamta ding, Pa deihna cih ciang bang a cihna, tua pen i kam ding kisam hi. Tua ahih manin ah Mate a lian 14na sungah zong bang na gen hiam cih leh Tuiphumpa Johan in Jesu thu limtak na hilh a, ken note tui sungah kong phum hi ci Tuiphumpa Johan in a na gen hi. A iang keima nungah hong pai ding pa ci tua pen Jesu gen nai ve. Amah pen nakpi taka lian hi ci hi ve. Nak lian mahmah hi ci. Tua na gen hi ve. A khedap sutsak ding, a tawisak ding ka kilawm kei hi na ci lai hi. Amah in ah Kha Siangtho sung le mei sung hong phum ding hi ci. Tua genna pen Pentecost ni a Kha Siangtho le Kha Siangtho vangliatna pen Jesu a umte tawh tung ding cih pen tua kipan leitung bup ah hong tung ding cih pen a na gen khol hi ve. Tua hang Lai Siangtho sungah Pasian in na a sep ding ci a kamsangte theisak masa hi ci. Tua hang tua khit ciang sem pan hi ci hi. Tua ciang teci nih le thum om tak ciang man hi na ci pan hi. Pasian zia pen hi ci hi, lamdang mahmah hi. Hih thute a sepna hanga Tuiphumpa Johan in a sihna hong thuak hi. Aman thuman thutak hong gen ahih man sihna thuak hi. Tua pen Mate a lian 14na sungah Tuiphumpa Johan sihna kici hi. Tuiphumpa Johan hong sih tak ciang Jesu hong kipan hi. Pasian a pen lamdang mahmah hi. Tua ahih manin ah Pa deihna pen bang hiam cih leh Lungdamna Johan a lian 14na sungah na gen hi. I theihsa le i telsa mah hi, hih thu pen. Bang gen hiam cih leh Jesu in ah ka pai nading mun ci mawk ai. Jesu in ah ka pai nading mun ci, tun theih nading lampi na thei uh hi a ci hi ci. Jesu in ka pai nading mun, tun theih nading lampi na thei uh hi ci. Tua pen vantung gam a gen nai ve. Tua laitakin Thomas in, Topa aw, na pai nading mun thei lo ka hih manun a lampi ding bangci theih ding ka hi uh hiam a cih ciangin Jesu in amah kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Tua na ci hi. Tua ciang Pa deihna bangin a gamtate Pasian kiangah tung ding. Jesu in ah kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding ci hi. Tua ciang Pa deihna bang hiam hong nai ta hi. Tua a nuai-ah bang gen lai hiam cih leh Lungdamna Johan a lian 14 a neu 7na, note in kei na hong theih nak uh leh ka Pa zong a thei na hi uh hi. Tua ahih ciangin tu a kipanin Pa thei-in a mu khinta na hi uh hi, a ci hi, na ci hi. Tua ciangin Philip in, Topa aw, Pa hong lak lecin ka lung uh kim pah ding hi, a cih leh Jesu in, Philip aw, hih tanvei omkhawm khin napi kei hong thei nai lo lai na hi hiam? Kei a hong mu khinte in Pa mu khin ahih manin bang hangin Pa hong lak in ci thei na hi hiam? Pa deihna bang hiam, hiam teltaka Philip kiangah Jesu na gen hi. Jesu in zuau thu gen lo hi. Tua ciang Pa deihna bangin a gamtate vantungah lut ding ci hi. Jesu in ah Philip kiangah bang hangin Pa hong lak in ci thei na hi hiam, na ci hi. Jesu pen Pa Pasian hi kei zenzen leh a gentehna in ah Pa Pasian a dang khat om lai hi leh Jesu in lak ding ei ve. Jesu in zuau gen lo hi ve. Lak ding ei ve. Amah bek Pasian ahih manin aman zong lak thei tuan lo hi. A dang om lo hi. Tua ciang kei hong mu khin in bang hangin hong lak in ci thei na hiam ci mawk hi. Tua ciang Pa deihna i cih pen nakpi tak ngaihsut pah hi. Tua ciang Jesu sihna panin hong thawh tak ciangin ah Thomas in ah Jesu kua a na um, kua na sang, tua et ding kisam hi. Thomas pen nungzui ei ve. Jesu teel, Jesu sapkhiat nungzui 12 lakah a pa ei ve. Lungdamna Johan a lian 20, a neu 24 panin en suksuk leng 29 ciangah na gen hi. Tua ciangin Thomas kiangah a neu 27na pa en ding hiam? Na khutme tawh hong lawng inla ka khutte en in. Na khut zan inla ka pangpi zong lawng in. Um lah nawn kei inla um taktak in, a ci hi. Thomas in zong, ka Topa, ka Pasian, ci-in a dawng hi. A dawng ciangin Jesu in, kei na hong muh khit ciang bekin hong um pan na hi hiam? Kei hong mu lo napi-in hong umte adingin lungdamhuai mahmah zaw ding hi, a ci hi. Tua ciang Pa deihna i cih pen Jesu pen a nungta Topa i Pasian khat bek om pen ahihna i up masak ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Lungdamna Johan a lian 1, a neu 1na panin a neu 18na sung en lehang a kipat cilin thu na om hi ci. Tua thu pen Pasian tawh omkhawm ci. Tua thu pen Pasian hi ci mawk ahi ve. Tua thu pen mihing a hong suak a, mihing a hong piang hi ci Lai Siangtho in hong gen hi. A kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua hi a, a kipat cilin thu le Pasian na omkhawm hi, na ci hi. A neu 14na, tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu cian uh hi. Hih pianzia pen Pasian tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi ci. A neu 18na ah, kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Pasian tawh a kinai pen Pasian mah ahi tapa khat bekin Pasian hong kilangsak hi ci. Tua ciang leitungah Pasian pen mihing pumpi tawh hong pai ding thu pen kamsang Isaiah kiangah Pasian na gen khin hi. Tua hangin amah min lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi na ci hi. Isaiah a lian 9 a neu 6na ah, tua thu pen Mate a lian 1na sung hong tung hi. Amah min dingin ah Jesu kiphuak ding ci. Amah min dingin ah Emmanuel kiphuak ding ci. Emmanuel a khiatna eite tawh omkhawm Pasian ci hi. Tua hangin ah Jesu in kei pen Pasian hi ing ci na gen hi. Amah pen Pasian hi. Tua ciang Pa deihna i cih pen Jesu pen Pasian taktak, Pa Pasian taktak ahihna i up ding le i san ding kisam hi. Hih pen Jesu gen hi. Tua pawlpi, tua pawlpi gen hi lo hi. Mihingte gen hi lo hi. Jesu kudai a gen hi. Jesu gen ahih manin ken um hi. Mi gen hi leh um kei ning. Jesu in gen ahih manin kei tua bang hong um un ci ahih man up ding kisam mawk hi. Tua ciang Pa deihna i cih pen tua hi a masa in ah. Jesu pen Pa Pasian ahihna pen i up ding le i sang ding kisam masa hi a masa in ah. Tua khit ciang a nihna ah lungdamna mate, lungdamna thu tua pen i up ding i san ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Hebrew a lian 2 a neu 13, a neu 3na ah, tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thu don loin i om leh suahtakna om thei ngei lo ding hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, Tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu uh hi ci. Tua thu a za pen nungzuite hi ve. Nungzuite in tua thu hong gen leuleu hi na ci hi. Tua ciang a masa in ah Pa deihna i cih pen Pa Pasian pen leitungah mihing a hong pai. Tua pen Jesu ahi ve. Jesu a cih tak ciang Pa Pasian a cihna hi ve. Bang hang hiam cih leh Mate lian 1 a neu 21 panin ah 24na sungah na en lecin amah min Jesu kiphuak ding ci. Tua Jesu a khiatna a nuai-ah 23 na gelh mawk ahi ve. Amah min Emmanuel kiphuak ding ci. Emmanuel a khiatna eite tawh omkhawm Pasian ci. Tua hi. Jesu cih ciang Pasian, a nungta Pasian, Pa Pasian cihna hi. Jesu min a khiatna hi na. Tua hi ciang hih Jesu pen Topa ka Pasian, na Pasian dingin na sang ding kisam. Tua pen Pa deihna masa hi. A nihna singlamteh tungah i mawhna khempeuh hong puaksak a zawhna, a beisakna. Kolose a lian 2 a neu 14, 15 sungah a gelh, a kigenkhia thu, hong sepsakna thute, tuate i up ding, i san ding kisam hi. A nihna ah, a thumna ah i lungsim khempeuh pia-in i ki-ap ding, amah i nuntakna mun i piak ding, amah Kha Siangtho i ngah ding kisam hi. A lina ah Pasian tawh limtak i kizop ding kisam hi. A ngana ah Pasian Kha Siangtho kimakaihsakin Pasian Kha Siangtho sawlna thupiakna bang bekah i sep ding kisam hi. Tua pen Pa Pasian deihna a cih pen tua hi. Jesu pen Topa na Pasian na upa na sang khit tak ciangin ah Jesu Khrist min tawh na kituiphum ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah upna khat bek ci, tuiphumna khat bek ci, Kha Siangtho khat bek ci hi. Tua ciang hih thu pen nakpi tak ngaihsut huai hi. Jesu in ah Mate sungah i theihsa mah bangah Mate a lian 28na sungah en suksuk leng Pa min ci ve, Tapa min ci, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un ci. A hiang zangsak lo, Kha Siangtho ngak un ci. Tua Kha Siangtho tun ciang thu khempeuh a man tak hong hilh ding hi ci. Kha Siangtho in zuau thu gen ngei lo, zuau thu hilh ngei lo, thuman thutak a hilh Kha ahi ve. Pasian pen Kha ci hi. Tua ciang Pentecost ni-a Pasian pen a Kha pumpi tawh hong kum kik hi, vantung panin ah leitungah. Hong kum kik in ah bang thu gen hiam cih leh a nungzuite sungah amah lut in ah, amah om in ah, tua khit tak ciangin ah Jesu pen amah mah ahihna hong kipulak khia hi, Kha Siangtho Pasian pen. Tua khit ciangin ah tua a umte amah min tawh tuiphumsak hi, Jesu min tawh. Tua ciang Pa min Jesu in gen hi, kei pen Pa hing ci hi. Tapa Jesu in kei pen Pa hing ci hi. Pasian pen Kha ahi hi ci, Kha Siangtho min Jesu mah hi. Tua hangin ah Sawltak a lian 2 a neu 38, 39na sungah bang na gen hiam cih leh Jesu min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah kamciamna pen note tung, na suan na khakte uh tung le gamlapi a om mi khempeuh, i Topa Pasian a sap mi khempeuh tungah a hong bawl ahi hi, ci-in a dawng hi, na ci. Ahi zongin ah Jesu pen Topa na Pasian a na up ding, amah hong gupkhiatna na up ding, na sankhiat tak ciang bek kituiphum ding hi bek hi. Um lopi a kituiphum lo ding, up a le bek na ci hi Lai Siangtho in. Up khit ciang bek kituiphum ding ci bek hi. Tua pen i mangngilh bek loh ding pen nak thupit mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah Kha Siangtho a ngah khin te kiangah Peter in ah bang thu na gen hiam cih leh, Gentile mite kiangah Jesu in ah ama gupkhiatna ama thu a gen ding a sawl mawk ahi ve. Sawl in ah amaute in ah Kha Siangtho ngah tak ciangin ah Sawltak a lian 10 a neu 47, 48na sungah bang gen hiam cih leh Peter in, eite mah bangin hih mite in zong Kha Siangtho ngah uh hi. Tui sungah a kiphum ding uh kua in kham thei ding ahi hiam, ci-in a gen khit ciangin Jesu Khrist min tawh amaute tui a kiphum nadingun a sawl hi. Tua ciangin amaute kiangah Peter a tam lai nadingun a thum uh hi, ci. Nungzuite nasepna khempeuh pen Pasian a sung om in Pasian in ah amau pumpi zangah a sem ahi ve. Tua ciang nungzuite nasepna a manna le a man lohna i theih nop a, i tel nop a le koi munah hong lak hiam cih leh Mangmuhna sungah hong lak hi. Mangmuhna sungah Jerusalem khuathak na ci hi. Tua Jerusalem khuathak sungah Mangmuhna a lian 21 a neu 14, Jerusalem khuathak ci a thulu. a neu 14na sungah nungzuite nasepna a man le a man loh pen kiciantanna at hi. Jerusalem khuathak ah kongkhak a khuamte tungah nungzui 12te min kigel hi ci hi. Nungzui 12te nasepna man kei leh vantung a min uh kikhum nang thu khat zong om lo hi. Tua pen ngaihsut huai hi. Amau ut a a sem hi lo hi. Ngaihsut huai mahmah hi. Tua hangin ah Lai Siangtho mun khat ah upna khat bek ci, tuiphumna khat bek ci, Kha Siangtho khat bek ci a zangkhawmte i hi hi ci hi. Efesa a lian 4 a neu 4na ah a kibang lametna khat bek a ngakkhawm dingin Pasian in note hong sap mah bangin eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a neikhawm i hi hi. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in na khempeuh hih kimin mun ci tengah a om hi ci. Efesa a lian 4 a neu 4na pan na sim le sun tua gen hi. Tua ciang Pa Pasian deihna pen, Pa Pasian leitung a hong pai, tua pen Jesu. Tua ciang hih Pa Pasian pen hih Jesu hi, Jesu pen Topa Pasian khat bek om pen hi ci i up ding sam ding kisam hi. Tua i mawhna khempeuh aman hong puaksan singlamteh tua beisakna i up ding sam ding kisam hi. Tua ciang amah Kha Siangtho i ngah nang i ki-ap ding kisam hi. Tua khit tak ciangin thu i nget ding. Tua khit ciang amah Kha Siangtho makaihna amah kammalte i sim ding. Tua khit ciang Pasian Kha Siangtho makaihna bangah i pai ding kisam hi. Jesu Topa Pasian gupkhiatna a um khin a sang khin taktak mite bek kituiphum ding ci Lai Siangtho na gen hi. Tua ciang upna khat bek, tuiphumna khat bek, Kha Siangtho khat bek na ci hi. Tua ciang up khit ciang kituiphum ding hi. Um lo pia kituiphum lo ding. Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Up khit ciang kituiphum ding, tua pen Lai Siangtho tawh kituak hi. A um mite na tuiphum un na ci bek hi Lai Siangtho in ah. Tua pen koi tengah na om hiam cih leh Marka, Lai Siangtho Marka a lian 16 a neu 16na ah, lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah dingah a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna thuak ding uh hi, na gen hi teltakin ah. Tua ciang i up khit tak ciang kituiphum ding. Bang min tawh kituiphum ding, Lai Siangtho in koi bang lak? Tua hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min a khiatna pen Jesu a cihna hi. Tua pen Kha Siangtho a tun tak ciang Kha Siangtho hilh hi. Tua hangah Jesu min a zang hi. Kha Siangtho pen bang a sem, bang a lak, tua pen i tel ding kisam hi. Tua pen lungdamna Johan a lian 16 a neu 13na ah Kha Siangtho in zuau thu gen maw, thuman gen maw, bang gen cih pen en ding hi a. Tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong hilh ding hi. Amah ngaihsut tawm thu hong gen ding hi lo a, amah tung a kigen thute le a hong tung ding thute hong gen ding ahi hi. Amah in keima gen ding thute note tungah hong gen ding ahih manin Pasian pianzia ka neihna hong kilangsak ding hi. Ka Pa neihsa khempeuh keima a suak khin ahih manin keima gen ding thute le a gen dingin ka hong sawl teng Kha Siangtho in note kiangah hong gen ding ahi, a ci hi. Ka Pa neihsa khempeuh kei a suak khin hi ci. Tua cih tak ciangin ah Pasian pen leitungah mihing a hong om hi. Tua sihna pan a thawhkhit tak ciang tua mihing hong neihna khempeuh, tua i mawhna khempeuh beisak in ah Pasian ahihna tawh hong thokik ta hi. Tua ciang vantungah Pasian ahihna tawh hong om ta hi tak ciangin ah tua hangin ah ka Pa khempeuh kei a suak kik hi ci. Pasian ka hihna tawh om kik ta hi ci a genna hi. Tua ciang Kha Siangtho in ah nungzuite tungah Jesu kua gensak? Tua ciang bang min tawh tuiphumsak? Ngaihsut huai hi. Hih pen doctrine a na lak a leh kikhial ding hi. Tuate upna, tuate upna cin na lak a khial ni teh. Ka pu ka pa kei RC pa khangkhia hi. Keima RC upna tawh kituak lo hi. Eng Jesu in ka thu a zuite nungta ding ci hi ve. Kei nuntakna, tawntung nuntakna ut ka hih ciang Jesu cih bang a zui ka hi ve. Mi ci hi leh zong um kei ni. Jesu in kei kiangah dai leh ka hong gen hi. Ka up hi. Ka san hi. Na sin lecin. Tua ciang na pawlpi lungsim tawh, na pawlpi mit tawh na ngaihsut a, na et a leh senpi lo hi. Jesu i cih dan tawh et a, Jesu kammal tawh et kik a, man maw man lo ci i kan ding kisam. A mante zuih ding hi, a man lote zuih loh ding hi pah lel hi. Tua pen bang hih thu hong gen ngam ka hiam cih leh, Johan nihna sungah na gen hi. Bang na gen hiam cih leh, Johan nihna a neu 9-na sungah, Khrist thuhilhna zui loin a khengvalin a pai mite pen Pasian tawh kipawl lo ahi hi ci. Tua hi tak ciang eima upna, eima sannate, Jesu Khrist Topa Pasian i gen thute tawh, hong hilhte tawh kituak kei leh i hepkhiat ding kisam pah hi. I pawlpi ate tawh a kituak kei leh i hepkhiat ding kisam hi. Nuntakna hong pia ding pen kua hiam? Et kik kul hi. Johan masa a lian 5 a neu 20-na sungah na gen hi. Johan masa a lian 5 a neu 20-na, a neu 5-na hong gen dingin ah, leitung a zote kuate hiam ci na gen hi. Kuate in leitung nate zo ding ahi hiam i cih leh, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in a umte bekin zo ding uh hi, na ci hi. Tua leh tua Pasian Tapa Jesu pen kua hiam? Lungdamna Johan a lian 5. Lungdamna Johan masa a lian 5 a neu 20-na sungah bang na gen hiam cih leh, Pasian Tapa hong pai-in ci, eite thu hong theisak ahih manin Pasian taktak a thei i hihna thu i thei hi. A Tapa Jesu Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian taktak mah tawh a kipawl thei i hi hi. Tua Jesu pen Pasian taktak mah hi a, nuntak tawntungna a pia thei ahi hi ci hi. Tua ciang nuntak tawntungna hong pia thei pen hih Jesu pen Pasian taktak hi ci. Tua Jesu Pasian in ah nuntak tawntungna hong pia thei hi ci hi. Tua ciang keima updan, keima sandan, keima RC upnate, kalsuan ziate ei zong, tua pawlpite genna, ka upna ka sannate ei zong, hih Jesu i gen tawh kituak kei leh ka hepkhiat mang ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh kei nuntak tawntungna deih hi. Tua ciang Jesu cih pen ka zuih loh phamawh hi. Jesu in ka thugen a um a sangte suang tungah inn lam tawh kibang ci, si lo ding ci hi. Jesu gen leh midangte gen, leitung mihingte gen, koi teel zaw ding na hiam? Tua pen i ngaihsut ding kisam. Lai Siangtho gen hi. Lai Siangtho gen pen Pasian gen hi. Pasian i theihna in ah Pasian pen leitung mihing pumpi tawh hong pai hi ve. Tua a nungta Pasian i cih pen hih Jesu ahi ve. Jesu a cih ciang Pasian a cihna ahi ve, khiatna. Tua ciang Pasian Tapa Jesu a sangten Pasian taktak sang hi ci-in ah Lai Siangtho in lak hi. Pasian Tapa Jesu a sangten Pasian taktak sang hi cih tak ciangin ah Pasian pen leitungah mi a hong pai, mihing a hong pai ahihna thu upna sanna cihna hi, Pasian Tapa upna sanna pen. Tua ciang tua Pasian Tapa um a sangte pen Pasian taktak a sang na hi gige hi. Bang hang hiam cih leh tua Pasian Tapa Jesu pen Pasian taktak ci hi. Pasian taktak pen khat bek om ci hi. James a lian 2 a neu 19 na gen. Tua hi. Bang hangin ah Jesu pen Pasian hi napi-in bang hang Pasian Tapa kici hiam? Tua pen Philippi a lian 2 a neu 1-na pan 11-na nen aw. Tua sung dan kician mahmah hi. Pasian hi napi-in bang hang Pasian Tapa kici? Tua sungah bang gen hiam cih leh, i mawhna khempeuh a beisak theih nadingin ah Pasian in mihing pumpi hong nei ci. Tua mihing pumpi tawh i mawhna khempeuh hong pua in ah beisak hi ci. Tua hangin ah Pasian in mihing pumpi hong nei a leitung hong pai hi. Mihing pumpi a neih manin ah Pasian Tapa, mihing Tapa hong kici hi amah zong. Bang hang hiam cih leh mihing pumpi nei ciang mihing ngeina zat kul hi. Tua hang mihing Tapa, Pasian Tapa kici hi. Ahi a amah pianzia le amah hihna pen amah pen Pasian taktak hi. Tua hang a Pasian Tapa a sangte pen Pasian taktak a sang hi ci Lai Siangtho hong lak hi. Johan masa a lian 5 a neu 20-na hong lak hi. Tua Jesu pen Pasian taktak hi ci. Pasian taktak pen Lai Siangtho sung khat bek a na gen hi. Nih thum cih na gen lo hi. Khat bek na ci hi. To khat bek na ci hi. To thum na ci lo hi. To nih zong na ci lo hi. To khat bek ci hi Lai Siangtho hi. Tua hi ngaihsut huai mahmah hi Pasian thu pen. Pa deihna i cih pen tua hi. Nakpi tak ngaihsut huai. Tua ciang Pa deihna bangin a gamtate. Jesu in kei pen Pa ka hihna hong um un ci. Singlamteh tung kong gupkhiatna hong um un ci. Tua bang kei pen hong sang un, mun hong pia un ci. Tua hi ciang kei tawh kizom un ci. Tua hi ciang ka thu zui un, a tawp dongin ci. Tua bangah i kalsuan tak ciang Pa deihna hi. Jesu pen Topa Pasian a um a sang a, amah gupkhiatna um a a sangte Jesu min tawh kituiphum. Lai Siangtho ci. Leitung mite ci hi lo, kei ci hi lo, Lai Siangtho in ci. Lai Siangtho ci. Pasian ci, Pasian ci. Kuamah nial ngam lo. Bang hang hiam cih leh Pasian zuau thu gen lo. Amah a thuman a nungta Pasian. A siangtho Pasian. A pil Pasian, a hoih Pasian. Mawh nei lo Pasian hi. Ahi zongin hih thu pen thuthuk mahmah hi. Kanna le theihna tawh kithei zo lo. Kei zong Pasian Kha Siangtho hilh. Pasian Kha Siangtho hilh kei le kuaman thei zo lo hi thu. Kei theih zong hi lo hi. Pasian hilh hi. Tua ahih manin ah Jesu nung i zuih pen vangam a ki-ut tek ahi ve. Tua leh i utna i tun theih nadingin ah Jesu bek in hong pia thei, Lai Siangtho hong gen. Tua Jesu pen Pasian taktak mah hi a, nuntak tawntungna a pia thei ahi hi ci. Tua ciang hih Jesu bek in ah nuntak tawntungna hong pia thei hi. Tua ciang nuntak tawntungna i ngah nadingin ah Pa deihna i zuih kul hi. Pa in ah pen, kei pen leitung hong pai ding hi ci gen hi. Leitung hong pai tak ciang kong gensa bang kong pai hi ci-in ah hong gen kik hi. Tua khit ciang kei pen Pasian hi ci ngiat hi, amah le amah kipholak hi. Tua pen Jesu. Tua hi tak ciang i up zawh kei leh, i san zawh kei leh, i tel zawh kei leh, i theih zawh kei leh, ei ngiatin thu ngen a Jesu kiangah i dot ding kisam. Lai Siangtho kan kik a i et kik ding kisam. Pasian nung i zuih a leh a man i zuih tak ciang Pasian tawh kiton khawm thei. Zui teh, zui kei teh a ci hi lo hi. A man i theih ding, i zuih ding kisam. Tua a man i theih nang, i zuih nangin ah Pasian mah in hong lak teh kithei zo lo. Tua ciang deihtak a thu ngen ngiat ding ei mimal a kisam. Lai Siangtho en ding, thu ngen ding, dong ngiat ding tua kisam. Jesu aw, nang bek Pasian khat bek om pen na hiam? Tua kei leh a dang Pa Pasian om lai hiam ci thu na ngen na dong in. Tua khit ciang Jesu min tawh khitui phum ding maw, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh khitui phum ding maw ci na dong in. Koi dan ci na dong in, hong hilh ding. Na lungsim takpi tawh dong a na zon nak a hong hilh loh phamawh. Pasian hilhna pen tuamtuam pang pai. A kamsang a mizatte tawh pai thei, a kammal tawh hong hilh thei, na lungsim pa hong hilh, a hiam Lai Siangtho tawh hong kituak thei tua pen. Vision tawh hong hilh thei, mang tawh zong hong mu thei, a aw tawh zong hong hilh thei. A hiang tua hong pai khempeuh pen Lai Siangtho sungah Pasian kammal a kituak lo. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh hong kipia ci hi. Timote nihna a lian 3 a neu 15, 17na panin ah. Tua ciang Pasian lamlahna limta i zuih theihna in Pasian Kha Siangtho amah kammal mah tawh lak kik hamtang hi, lak lo cih bang om lo hi. Tua dan hi. Tua khit ciang Pasian in ah hong phawksak khat ah, bang phawksak hiam cih leh, zi nei khinsate in a sungte pen a it mah bangin ah a nu le pa zong it hen, tua kisam. A sungnu le a sungpa bek it in ah, amah i pianna a nu le pa, a sungpa le a sungnu a it zah a it kei leh hoih lo hi. Lai Siangtho in letkhan lo. Nu le pa zahtak na ci. Tua hi. Tua ciang thu um mi khat in nu le pa zahtak ding kisam hi. Na nu na pa it inla zahtak in. Tua mah bangin na sungnu le na sungpa zong na nu le na pa dan mah in bawl in a it in a zahtak in. A kibang a bawl ding kisam hi. Zi neih khit tak ciang i nu le pa, hih ci koih a i sungte, i pianna i nu le i pa zah i va bawl ding pen Pasian in hong phal lo hi. I pianna i nu le pa zahtak it ding, tua khit ciang i sungnu le i sungpa zong it ding. I zahtak ding kisam hi. Tua mah bangin ah pasal nei nungakte in zong na nu le na pa uh zahtak inla it un. Na pasal pianna, na teeknu le na teekpa, na nu le na pa banga bawl inla it in, zahtak in. Tua banga a om nupate innkuan sung panin ah Pasian mizat ding ta piang. Tuate innkuan Pasian in mangngilh lo thupha pia. Lamto ngiat, lamdangpi. Na sin lecin tel ni teh. Tua khit tak ciang na tate uh pen Pasian kiangah ap ding. Pasian na semsak pah ding cihna hi. Pasian kiangah ap ding. Tua leh Pasian in na tate uh a cing ding vantungmi hong sawl ding in hong cingsak ding. En limtak kicing zo lo ai ve mihingte. I tate gen lo ei nong ei kicing zo lo hi hang mihingte. Tua ciang Pasian hong cinsak ding kisam hi. Pasian in Samuel cing ahih manin a Samuel nuntak sung tawntung a thugente lei a khat zong Pasian kiasak ci. Tua ciang na tate uh Pasian in a cin nang a ap un. Tua leh na tate uh a nawngkaisak nuam, a susiasak nuam, a tuamtuam a lungsim sung a guan nuam khanin thuneihna pan na suakta pan ding. Tua zong Pasian hong telsak hi. A sang siam ding a telsiam in Topan thupha hong pia hen. Tua khit tak ciang kamtuam thu tawh kisai in ah, kamtuam pen Pasian tawh kihona hi ve. Ei le ei Pasian tawh kihona. Ei kha tha i dim nang a, ei a ding a i zatna. Tua hi in ah kamtuam pen nakpipi a pau ding kisam mahmah. Kamtuam neite in ah nakpipi na zang leu cin hong deihsak ing. Nakpipi i pau le i pau loh kilamdang mahmah hi. Eng kamtuam i pau tak ciang i lungsim pen Pasian kiangah a om ding bek thupi. Tua hi leuleu. Tua tak ciang kamtuam neite nakpi dan na zang un, na pau un. Tua leh thusim tampi hong hilh ding Pasian. Kamtuam pen kha gilote in ah khaktan thei lo, man thei lo, direct a Pasian kiang tung, Pasian sapna le Pasian kiang direct a tung thungetna hi kamtuam pen. A nei nai lo, a ngah nai lote zong, a neih nang le ngah nang a thungen le ki-ap le deihsak in. Kamtuam ngah khat le ngah nai lo khat pen kilamdang mahmah hi. A eng kamtuam ngah lo khat pen Pasian mi hi kei a ci hi lo hi. Pasian mi i hih khit tak ciang kamtuam ngah lai leng hamphatna tampi om ka cih nopna hi. Tua dan hi. Tua khit tak ciangin ah kuakua in ah Pasian thu hong gen zong, hong kuppih zong ngaih ding kisam hi. Mante man keite cih ding pen ei lam pa om lo hi in ah, Lai Siangtho in tua ci hi cih tua tawh i dawn kik ding pen kisam hi. Pasian in bang hong hilh hiam cih leh, nang hong langpante, hong gensiate pen nang hong langpan hi kei ci, kei hong langpan, kei hong gensia hi ci. Tua hong hilh mawk. Aw, ci-in ah tengpa tampi tak ka phawk. Tua Lai Siangtho sungah amah a bawlpa a lehdong min samsiatna ngah hen ci. Tua ciang i sungah Pasian kha hong om ahi ve. Tua ciang Pasian thu tawh i pai ciang kha thu cih pen Pasian zia le tong, Pasian pen kha hi in ah, Pasian zia tawh i pai ciang kha zia, kha thu i pai in ah. Tua dan i pai ciang a tel zo lo mi tampi tak in a ut uh bang gen ding ahi. Tua ei hong gen hi lo in ah, i sungah Pasian a gen na hi mawk. Tua ciang Pasian pen a do hi mawk. Tua ciang Lai Siangtho sungah amah a bawlpa ci mawk. A lehdong min samsiatna ngah hen. Tua ciang nang mante man keite cih ding hi lo hi ka cihna tua hi. Pilvang mahmah ding kisam. A paikhia khinsate pen lauhuai ci Jesu. A lutsuk pen phamawh lo na ci. A paikhia pen lauhuai hi ci. Mihing khat pen a lungsim sungah a khol dan in ah paukhia ding hi ci. A hoih a khol a le a hoih hong paikhia ding, a hoih lo a khol a le a hoih lo hong paikhia ding ci Jesu ngiat in na gen hi. Tua ciang mihing khat pen a kampau na en le uh cin, na ngai dide le uh cin, tua le kikhen thei hi. Ama kampau Pasian kammal tawh kituak maw, kituak lo, kikhen thei hi. Pasian Kha Siangtho nei nai lo khat in thu hoih gen thei ding hiam? Thuman gen thei ding a hiam? Pasian kammal tawh kituak in a lak thei a limta gen thei ding hiam? Ama nuntakna hoih zo ding hiam? Ngaihsut huai. Tua ciang kuakua in Pasian thu a gen zongin ah ngai dide a Pasian kammal tawh kituak maw, kituak lo. Tua kei leh ei ngiat thu ngen ah i dot ding kisam. A hoih penpen ah ei ngiat in thu ngen ah dong a Pasian kiangah i tel sitset nang ah i dot ding tua hoih penpen. Kei zong tuni ciang tua dan a Pasian hehpihna na kalsuan hi. Pasian kiang dong hi. Hih pen koi dan bang dan hiam Topa hong hilh in ci-in ah limna thu ka ngen hi. Pasian hong hilh setset a kammal tua mun tua mun tua tua ci-in ah tua ci-in ah hong hilh hong telsak setset hi. Pasian kiang pang pai ahih manin ah Pasian in a kammal mah tawh hong hilh pai. Hopihna cih pen nam nih bang pai hi. Kha cih pen a min pen khat bek hi-in ah tua min khat bek pen nih hong pha hi ve. Kha Siangtho le Kha nih hi-in ah Kha Nin, Kha Siangtho pa hong pai mah bang Kha Nin pa zong pai thei. Ahi hang Kha Siangtho pa hong paite pen Pasian kammal tawh kituak hamtang hi. Tua pen gamtat hoih tawh kituak ding hi. Kha Siangtho pa. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho pa a siangtho hi. Tua ciang siangtho gamtatna lamah hong puang ding hi. Kha Siangtho hilhna, thuman lamah hong puang ding hi. Tua pen ngaihsut huai hi. A za, a ngai mimal khat ciat Nazareth khua Jesu Pasian in ah, Emmanuel Pasian in ah thupha hong pia hen. A sang zo lo, a tel nai lo zong ki-om kha thei ding, khat le khat kitelsiam ni. No zong thungetna hong phawk un la, ken zong thungetna ah kong phawk hun tak ciang hong ngetsak. Amen, amen, amen. Praise the Lord.